Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca icchitaṃ ratanattayaṃ, etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suvaṇṇacetiyaṃ kesavaramathaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsana niyyānike mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saggasopānaṃ paṭhamaṃ upajjhāyaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. นึกมาคนเดียวไง ตีนเขาเปียก ตีนเขาเปียก เขาเวียนเทียน ตีนเขาเปียก เรื่องสื่อด้วย เออ ลงมองด้วย ลง Buk tu binong ka? Buk tu binong ka? Añjali. Arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Arahantavaragādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇa manasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Supaṭipattiguṇādiyutto, Yo ṭhāpito ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Paṭipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Paṭipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Paṭipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Chetvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā jāne vā, gaṇagaṇa gahanabhayāvatā sabbakāraṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-mahī-vicchika-maṇi-sampa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadussikasambuddhaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ jinapañjaramajjhamhi paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake, pañcasatasahassāni namāmi namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sammāsambuddho lokānaṃ anukampako vinayānaṃ pabodhetā santi magānusāsako svākkhāto uttamo dhammo lokānaṃ dhammadhārako niyyāniko ca dukkhasāmā dhammacārī nupālako supaṭipanno mahāsaṅgho lokānaṃ puññamākāro sīladiṭṭhihi saṃsutto santimagganiyo cāgo iccetaṃ ratanaṃ seṭṭhaṃ loke saraṇamuttamaṃ parittakkhaṇadhīrānaṃ ñāṇasañcāranakkhamaṃ yassa lokaṃ pabhāseti tattha uttamo nuddho tayyateso imaggammaggemaggappaccuttānaṃ santi sukhe patiṭṭhāti issaro satataṃ ṭhito aggametaṃ theragaṇaṃ garuṃ katvā rakkhati saṅghaṃ katvāna paṭisassa tayatesena uddhattaṃ dīpiṃ yassa iddhiyā pāpūpane dhammānuññaṃ varattassa ratanassiddhidāyakaṃ evaṃ sāsanakiccesu saṅghaṃ katvāna tisaraṃ pasīdataṃ ṭhitaṃ buddhasāsanassa pasāsanaṃ evaṃ pasāsanupāyena dhīraṃ tiṭṭhati saraṇaṃ ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā tayassa tivirojitū sabbasampattisiddhiyā. Iti pabbutto vipulaṃ virūḷhī cuttariṃ sattā ciraṃ tiṭṭhatu lokasmiṃ sammāsambuddhasāsanaṃ gacetthaṃ gabbhasattānaṃ visuddhiyā cittaṃ jīvatu dīghāyu jayānaṃ dhammakkhattiyo vaṇṇavā balasampanno nirāmayo ca nibbhayo rattassa dhammānuññañca ciraṃ tiṭṭhatu sotthinā ratanattayapabhāvena vuḍḍhiyā samiddhatu tayānaṃ laddhapariṇāmaṃ sabbasiddhi sadā ciraṃ matu ca tayānaṃ vuḍḍhī santi nirantaraṃ pavattataṃ ca bhiyyo so tānudhāvena sabbadāti. Anantañāṇaṃ satuttamaṃ dasabalaṃ karuṇādivasaṃ saṅkhārabhājanānaṃ saddhānaṃ saddhānatena sattakaṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradamapārabhujambhurāsiṃ dhīrantaropamabhitiṃ dhīradhammakāyaṃ paraṃ gataṃ bhavabhayākarasāgarassa sāraṃ sugataṃ sirasā namāmi loke kā cakkhumā tūlamālapacca cakkhuṃ loke kāsālamaccharamaladhammā loke kābandhu malavindhu sahāyabandhu loke kaccaruddhirakassīla sānamāmi pamāṇamappamāṇamanātha nāthaṃ sukhaṃ nayanābhirāma saṃsāracakkamatthānaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ kheto naṃ sirasā namāmi ḍhārakkhayakkhamittaṃ paññāpadīpahattā mohamahandhakaraṃ lokatthaca rūpattaraṃ sirasā namāmi marājamaparājitadhammasenaṃ saddhammadesanā gorasena saddhammadesanā manoharabherikhosaṃ saddhammasāraṃ sirasā namāmi nehi sakkārehi sunimmarehi dosehi muttamakkhilehi savāsanehi bhayamappabhāvanāyacarusulindacappamāro namāmi paññādivākaravinigatadesanāpaniduttā sabbapāravādakaṇhandhakaraṃ kāruññavārinā nivāritā lokatāpaṃ dukkhakkhijarāvisaraṃ sirasā namāmi yeyyāñjanasakkarameva pariggahitaṃ jātāhi ñāṇakaruṇāhi mahāsāvāhi lokassa dukkhamavaduya sukhapattayiṃ dukkhakkhaṇaddhamāturaṃ sirasā namāmi bhayamappabhāvanāyacarusulindacappam unnaruraṃ sīvisarusaravisusaraṃ dhammaṃ vuvutthitānītamitthassādhusasaṃ sabbaññumeghamannagham sirasā namāmi pāpūpatāpanaparaṇaparantapantaṃ aññantasantajanānaṃ janānaṃ sampakāsabbapāpakaṃ jaraṇaṃ janānaṃ sabbabhikkhūnaṃ sabbaraṃ sirasā namāmi sugataṃ buddhiṃ lokanāthaṃ namitvā kusalamupacittaṃ yantena tejosattena virayamupanayamsa lokadubbhikkhadukkhā vipūlā sarīradhāravasino hontu meghā. Paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasa vātatappasirimsappasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ ve Vedānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbe. Sampadaṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu. Yojane khīṇaṃ bhūmibalaṃ setaṃ anu sate ca anussāsati bahusepi yoniso vano dakkhānurakkhāya sabbadā buddhidāyinī bahukatte sikkhāpade pahūpade vicakkhaṇā dasūpakāramā dhammadāyikā sukhajīvino viññū sotaṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Etāni sāvayo buddhā tena sappariccānantā te massa jayamaṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena katapuññānapetassa visitā rājamātā sadīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hontu sabbadā. Dukkharogabhayā tīhi pāpaggahehi muccantu cirañjīvatu dayānaṃ siribhūtavisesato varakittiya sakkho ca paññā yantu nirantaranti. Dayānaṃ siyakhantiyo mahātejānubhāvo ca bahusatthāvicakkhaṇo taṇhaṅkataññutā dāyī buddhadiṭṭhiṃ sakkāravo tayamānassa sampanno satthākaraṇakovido saṅgahānupādānena dhammikārakkhaguttiyā sabbesaṃ jananānampi sabbesaṃ rattavāsīnaṃ sabbakiñcānikāreti sārathīkāri sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi samāpito sārathāvuddhi santāne dhīracitto anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ puññapuññapāramī varasaccakkhivassassa tasavo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā paramindamahārājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hontu sabbadā. Laddhābhipālanopāyaṃ vicārayaṃ va yoniso rasaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ akopāyaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pakkotu sabbaso. Ciñca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rāsī patiṭṭhātu sadā pāramī passatu sabbantarāyamokkhaye devā rakkhantu naṃ sadāti. Rappatā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu devatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya. kammaṭṭhānā bhayāgācāriyo me nātho ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ etha me bhante ahaṃ bhante vidhi-upacārasamādhiṃ yācāmi. Uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva anuppādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse sabbe sabbātadittiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaññukārakkhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu anumodāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāna matadumhā varaññatatu sudevānamataṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ devā candimā iva thārayaṃ vigatataye sāsana niyyānikepi mokkhapadamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. วันนี้คือต้องมีงานศพ